êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si drei ƀuh mơh, drei thâo leh, msĕ si mâo dua mlan leh êgao. Snăn si ngă drei ƀuh ti anôk snăn ñu pia ti Trung Đông. Hlăm anôk snăn jing čar Iran. Čar Iran anei lĕ snăn mâo sa čô mniê êra, msĕ si mnuih Kurd, anăn gơ̆ jing Mahsa Amini, 22 thŭn. Snăn gơ̆ kbiă ti êlan jing msĕ si ñu pia čŭt hơô amâo mâo phù hợp ôh, čhum ao ñu čŭt hơô. Snăn mnêč cảnh sát msĕ si phung knŭk kna Iran, phung đạo Hồi čiăng ngă jhat kơ gơ̆. Si ngă mă gơ̆ ba ti đồn cảnh sát. Mniê anei, snăn ñu pia čăm biêng gơ̆ tơl truh kơ klei djiê. Msĕ snăn, bi leh djiê si ngă, snăn ƀuôn sang dŏ người Kurd, amâo tŭ ư ôh, amâo khăp ôh. Yua ya ngă, jing soh điêt đuč, msĕ si ñu pia čŭt hơô, amâo mâo yŏng tlŭm ƀô̆, amâodah kbiă ti êlan, si ngă, amâo guôm ƀô̆, amâo mâo čhum ao jing hơl mâo hlue ôh, dŏ luật đạo Hồi, snăn ñu bi mdjiê yơh. Snăn bi đạo Hồi si ngă, đạo Hồi lĕ drei thâo. Ñu dê lĕ jing ñu khăp bi mdjiê mnuih. Msĕ snăn. Bi drei dê đạo drei amâo mâo ôh, Khua Yang Yêsu mtă leh, jing 10 mta klei bhiăn. Ka lač ôh ih bi mdjiê mnuih, tơdah snah ală ih lĕ ală kơ mô̆ pô riêng gah, brei ih ƀlêč kbưi ală ih, kbưi mơ̆ng ih, msĕ snăn jăk ñu êngiê. Ih ƀuh yơh, snăn klei mmuñ, dlăng wĕ ơ kngan ya ih ngă, dlăng wĕ ơ ală ya ih ƀuh. Mâo sa čô ama ti dlông ñu kăp dlăng kơ drei. Răng wĕ, răng wĕ kơ drei hŏng klei hơ̆k. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh. Snăn đạo Hồi ñu mdê hŏng đạo drei đăo, jing Khua Yang Yêsu. Ñu brei drei răng kơ jih mnơ̆ng mta klei, ñu brei drei dêč đuĕ mơ̆ng klei soh leh ñu brei drei nao hŏng klei kpă. Snăn drei amâo mâo soh ôh, yua drei mâo Aê Diê mbĭt hŏng drei, grăp čô diih kâo. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă, snăn dŏ mniê Saba Amini, 22 thŭn, người Kurd anei si ngă, knhal tuč gơ̆ djiê. Kbiă, ñu pia ƀơi êlan prŏng, dơ̆ng prŏng, êlan dơ̆ng, êlan ktơ̆ng prŏng, anôk lu mnuih, hlăm sang čưm nia, snăn cảnh sát dŏ Iran mă yơh. Leh lŏ čăm djiê ti đồn cảnh sát. Snăn kơ jih klei anăn diih kâo drei ksiêm lăng djŏ mơh hĕ, ñu pia msĕ snăn. Kyua amâodah amâo yŏng guôm ƀô̆, mâo hơô ao đạo Hồi, amâodah si ngă. Snăn jing ênguôt snăk kăm anei jih pula, jih jang klei anăn. Snăn gơ̆ djiê anei jing si ngă, snăn djăp boh ala čar. Amâo mâo tŭ ư ôh kơ klei djiê hơăi mơ̆ng mang msĕ snei. Leh anăn kơ ala čar gơ̆ ăt msĕ mơh, drei ƀuh leh, čar Anh, čar Mi, čar Pháp, čar Đức, arăng lên tiếng mơai mtam yơh kơ Iran. Dŏ ñu pia giáo sĩ anei, msĕ si xảy ra kơ giáo sĩ anei. Xảy ra lớn nhất của giáo sĩ dơ̆ng mơ̆ng năm 1979 ñu thành lập được cách mạng Hồi giáo Iran. Truh kơ hruê anei. Snăn ñu prŏng êdi yơh. Snăn dŏ klei xảy ra anei si ngă, čuh pưk, čuh sang, bi čăm bi biêng plah wah ƀuôn sang, dŏ người Kurd hŏng dŏ chính phủ, dŏ giáo sĩ, dŏ Hồi giáo, dŏ čar Iran anei, msĕ snăn. Snăn hăt tuč si ngă drei ƀuh, ênguôt snăk. Djiê mnuih mơai mtam yơh, dua mlan êgao, djiê mâo truh kơ 300 čô leh. Đến nỗi, dŏ klei djiê anei, ñu pia tổng thư ký, pap ñai, trưởng cao ủy nhân quyền Liên Hiệp Quốc James Milloran cho biết, họp báo ở Geneva, nữ người Kurd cái chết Sama Amini jing kyua kơ klei msĕ si kbiă ti êlan, amâo mâo ñu pia mă dŏ djŏ dŏ phù hợp hŏng hŏng dŏ đồng phục dŏ người arăng ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn, djiê jing truh kơ 300 čô. Hlăm anăn mâo 40 čô phung hđeh hđăk, hđeh điêt điêt, msĕ snăn. Snăn ñu pia dŏ quốc tế, dŏ trưởng cao ủy nhân quyền Liên Hiệp Quốc ngăn ti Geneva, arăng rất lo ngại. Dŏ mjeh mjiêng phung đạo Hồi, mjeh mjiêng phung cộng sản. Ñu dê, đạo Hồi anei ñu mbĭt hŏng Iran, ñu mbĭt hŏng Syria. Drei ƀuh msĕ snăn. Afghanistan ñu, Syria, Irak, Iran, mbĭt hŏng Cuba, hlăm anăn ñu thường thường ñu đru đỡ phe cộng sản, lŏ truh kơ Việt Nam ti ñu. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă. Drei ƀuh klei đăo drei, Khua Yang Yêsu, ñu 10 mta klei bhiăn, anăn yơh. 10 mta klei bhiăn. Amâo mâo dưi ñu pia ngă jhat ôh, amâo mâo dưi teh čăm ôh, ka lač ôh amâo dưi blŭ jhat ƀai kơ pô anei, pô anăn, pô dih ôh. Drei nao hŏng klei ñu pia luă gŭ, klei khăp, klei pap, msĕ snăn. Jih jang klei anăn bi anei drei ƀuh mơh. Amâo mâo ôh, ang anei msĕ si dŏ amai anei gơ̆ amâo soh ôh. Tơdah gơ̆ soh ñu pia kăn năng hŏng klei mdjiê leh mơh. Leh đŭ bi kmhal gơ̆, leh brei gơ̆ wĭt sang đăm lŏ mơ̆ng ngă msĕ snăn ôh, čŭt ô čhum ao, jăk ƀiă anăn anei ai, amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh, luật Hồi giáo ñu mdê snăk hŏng luật dŏ ñu pia Tin Lành dŏ anak Đêga čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Si ngă, drei ƀuh, tơdah ih tlĕ, ñu năm, ñu nao mkra ih hŏng luật đạo, si ngă đạo Hồi. Ih tlĕ sa boh mtei, ih êpa, ih ƀơ̆ng, ih mă hĕ, ñu ƀuh hĕ. Snăn ñu khăt kngan ih ngăn hnuă, jơ̆ng ih jơ̆ng điâo. Jăk ƀiă ih djiê mơh gơ̆. Si ih thâo lŏ êbat, ih ƀuh yơh. Ih ênguôt snăk. Jơ̆ng lĕ jơ̆ng hnuă, ngăn lĕ ngăn điâo. Tơdah jơ̆ng lĕ jơ̆ng điâo, ngăn lĕ ngăn hnuă, ñu khăt msĕ snăn. Anăn kơ arăng thâo cả đời, ih đăo, ih sa čô mnuih knĕ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo mdê ôh hŏng dŏ, ñu pia, adei dŏ Mahsa Amini anei, 22 thŭn người Kurd anei. Ƀuh yơh. Bi mdjiê hĕ. Snăn bi dŏ đa đa si ngă ñu pia, tơdah digơ̆ dua anăn bi khăp, ƀiădah ka yŏng ñu pia hưn ti anăp sang Aê Diê ôh snăn mâo hđeh hlăk. Snăn ñu yap ih ƀă pum, ñu yap ih ñu pia anak mâo hjăn, ăt ñu bi mdjiê mơh. Snăn ñu bi mdjiê pô anăn ñu brei bhĭr boh tâo, tơl truh kơ klei djiê. Snăn ñu brei jih sa boh ƀuôn, snăn ñu yap luật đạo Hồi jing dưi trừng trị. Snăn anăn jing tơdah ñu pia msĕ si dôk ung mô̆ myŏng công khai. Tơdah ih kkiêng ăt msĕ mơh. Ih mrâo kkiêng mtam yơh, ih nao bi myơr kơ dŏ ñu pia đạo Hồi anăn yơh. Tơdah ih gao hĕ, 5 mnĭt, 10 mnĭt, anak ih anăn ñu srăng bi mdjiê yơh. Kyua ya ngă, ñu pia dŏ thánh Allah amâo mâo khăp čiăng ôh. Msĕ snăn. Leh ih kkiêng, ih myơr yơh, khăm myơr yơh. Msĕ snăn. Ui, ênguôt snăk kơ mnuih pula. Snăn mơh kơ jih jang klei anăn. Ƀiădah dŏ bruă anăn hdră anăn si ngă, čar ñu rŭng mơai ară anei. Đến nỗi ñu pia quốc tế can thiệp. Msĕ snăn, ñu mdei tăp anăn mơh hĕ, amâodah ñu nao hơnăp, sĭt nik drei dlăng. Čuh pưk, čuh sang, plah wah ƀuôn sang, hŏng ñu pia dŏ police arăng gang. Hnŭk ênang, čar arăng, ñu bi čăm bi biêng bi mnah. Msĕ snăn, truh kơ 300 leh djiê. 40 čô hđeh. Msĕ snăn, ñu mdei mơh, ñu amâo mdei ôh. Msĕ snăn. Leh anăn Amêrik, leh djiê mniê dŏ, ñu pia dŏ, mniê dŏ Mahsa Amini, 22 tuổi này, người Kurd này. Joe Biden, đích thân Joe Biden lên tiếng. Ñu lač, ih ngă man ƀiă, kâo srăng dùng vũ lực, tức là kâo mblah. Kâo amâo hlăp ih ôh. Sui leh, kâo dôk ư̆ kơ klei jhat ƀai ih ngă kơ djuê ana ih. Bi mdjiê phung kpă ênuah ênô. Snăn Joe Biden lač. Drei ƀuh si ngă Joe Biden, drei dlăng ñu pia msĕ si êdu, ênang. Ƀiădah bi leh mblah si ngă, drei ƀuh ti Ukraine. Ñu kdŭn mơh. Ñu amâo mâo kdŭn ôh. Čiăng lač ñu êgao hĭn kơ ông Trump. Čiăng lač msĕ snăn. Si ngă ñu êgao, djăp dŏ dô ñu ba. Phao, ktuang, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, êdeh êdâo dŏ dô ñu kĭ brei jih mtam. Ñu leh anăn Anh, ih ƀuh yơh, ti tluôn anăn Đức, snăn drei ƀuh. Snăn mơh, drei dlăng hơăi mang, êdu đuč, hnơ̆ng drei dlăng ñu pia hŏng đảng Dân Chủ. Ƀiădah ñu mtam yơh ktang phĭt mtam yơh. Leh anăn hruê anei si ngă drei ƀuh, snăn ti čar msĕ si Ukraine, Nga dơ̆ng wĭt ƀrư̆ ƀrư̆ yơh. Ya ngă amâo lŏ dưi ôh. Tơdah dôk tinăn jih yơh djiê. Mblah anôk dŏ miền Bắc dŏ Ukraine, knông hŏng Belarus, Ăt dưi Ukraine mơh. Blah ti, si ñu pia ti dŏ Kherson ăt dưi Ukraine mơh. Blah ti Donbas, Luhansk, Donetsk, dưi Ukraine jih. Blah ti Krym ăt dưi Ukraine mơh. Si ñu srăng jing. Ñu wĭt yơh. Msĕ snăn găp anei jih pul ah. Knŏng dŏ, ñu pia nhà máy dŏ điện hạt nhân dŏ Zaporizhia đuč dôk. Ukraine ka ngă dih ôh. Msĕ snăn. Yua ngă ti anăp anei, vũ khí dŏ tấn công chính xác nhất Mi mra brei. Ti mlan anăp anei yơh. Dơ̆ng jih mlan anei. Snăn jao yơh. Snăn kơ jih jang klei anăn. Êlâo kơ Yuăn ăt truh ñu srăng ba dŏ anăn. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh knŭk kna Mi. Ñu msĕ si amâo lui ôh, ti anôk rŭng, ti anôk rai, ti anôk rơngă, msĕ si dŏ ba, ñu pia mniê Mahsa Amini, 22 thŭn anei. Snăn, ară anei hĭn ñu rŭng srăng. Ñu rŭng ñu amâo mdei ôh, ñu amâo kdŭn ôh, ñu amâo lŏ ênang ôh, snăn. Ñu pia Liên Hiệp Quốc ñu can thiệp, ñu nao yơh. Liên Hiệp Quốc can thiệp ñu nao blah yơh. Lực lượng đồng minh, amâodah lực lượng NATO, amâodah lực lượng KFOR, NATO, amâodah lực lượng Liên Hiệp Quốc, amâodah nao yơh. Yua ngă, ñu pia ñu êgao hdră bhiăn kbŭt čar hgŭm arăng mtrŭn, tức là msĕ si klei anei, ka năng klei mdjiê ôh, ƀiădah ñu mdjiê, ih ƀuh yơh. Yua ngă ñu mdjiê, jing luật đạo hồi ñu. Tơdah mdjiê mnuih kăng lu, kăng jăk ñu lač. Ba wĭt mngăt mnuih kơ Aê Diê ñu lač, kơ thánh Allah ñu, ih ƀuh yơh. Ƀơi drei ƀuh klei anăn, drei dê ênguôt klei djiê. Gĭr drei lŏ tuôm mă, kơ dih lŏ tuôm mă mâo ôh drei kăm snăk, anăn Khua Yang Yêsu ñu amâo brei drei bi mdjiê mnuih ôh, ñu amâo brei drei soh ôh. Ih ƀuh yơh, ƀiădah si ngă luật đạo hồi ñu mdê snăk. Kơ jih jang klei anăn, snăn phung jhat ƀai. Mơ̆ng kbiă, čiăng lač phung phe cộng sản dơ̆ng mơ̆ng anei ai yơh. Phung jhat, phung ƀai, phung pirat mơ̆ng anei ai yơh diñu. Ih mĭn lah. Kbiă ti lăn, myŏng djŏ đồng phục ñu bi mdjiê mơh. Leh anăn bi mdjiê wĕ mnuih ai đến nỗi Joe Biden can thiệp, ih ƀuh yơh. Rŭng mơai găp anei jih pul ah. Leh djiê lu mnuih mơai mơh hruê anei. Msĕ snăn. Jih jang klei anăn. Snăn drei kăp dlăng. Si ñu diễn biến dŏ anei êdei drei srăng thâo. Msĕ snăn găp anei jih pul. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mdiưm êdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ. Êđê Mdrak News êdei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Êđê.